Banti mero ma smulan te Diose, ja' te ja' ya jkuytik te jo'otik ju'em ku'untik spasel te a'tele. Ay ya yalik te hermano, eres un gran siervo de Dios, xchiik. Teme siervoe, ma ba grande. Y teme grandee, ma siervouk. Ya yalik te mero muk'ul abat yu'un Dios. Teme muk'e ma ba abat, y teme abate ma ba muk'. Bayel buelta ya kaltik, hermanos y amigos, te jayeb ayex ta banti anaik. Ay awa'iyik ito te yakon ta yalele. Hay veces ja' ya akuy te ja' ju'em awu'un. Hay veces yal te winike, jo'on la jle te Cristoe, xchi te ants winike. O yalik ta español, busca a Cristo, mi hermano, xchi. Pero ma xju' ku'untik sleel te Diose. Ma ba jo'otik la jletik te Cristoe. Ya bal xk'ot awo'tan. Ma ba ja' la ale te Cristo Jesús, sino que ja' la sleat te Kajwaltike. Te manchuk la sleat te Kajwaltike, ma ba ach'uunej Cristo te jichuke. Bin yu'un te jiche, porque yal te Kajwaltike, estábamos muertos, lajemotik, en nuestros pecados y delitos, lajemotik. Te mach'a lajeme, ma xju' ya xlewan, como lajem. Jajch'an tel lajemat, pero jajch'an tel ya kabat bayal tak'in, ma sjak', melel lajem. Ch'uuna Cristo te lajemate, ma xju' ya xch'uun Cristo, melel lajem. Lajemon, aunque ya ya'bonik mensaje, aunque xtal te pastor, aunque xtal te evangelista, aunque ya awa'bon jmajt'anil Biblia, ya awa'bon jmajt'anil disco yu'un ya jch'uunat te Kajwaltike, pero como lajemon, ma xk'ot ta ko'tan. Yalik ta banti Oxchuk: Bit'o la apas, ch'uuna te Kajwaltike. Bi awentaon, xi te ach'ixe, kereme, winike. Como lajem, ma xtojob spensar. Ta Bachajon: Bin la apas, ch'uuna te Kajwaltike, teyukix a me bin yakat spasele. A, bin awochelon. Ma xawa'ix yakubel, ma atak'inuk, xchi ak'oblal. Por más que ka pas predicar, ka awa'be mensaje, ma nanix ch'uun a como lajem. Lajemotik a, estábamos muertos en nuestros pecados y en nuestros delitos. Ja' to teme tal te Cristoe ta sleotik, ya xsuch'iyotik, ya x-och te kuxlejal ta jch'uleltike. Ya kich'tik, ay, lajemon kati. Entonces yak ana', ay, ma ba te lek bin yakon ta spasel. Ya xjul te luz ta banti ayate, y ya xchiknaj kawil te k'inale. Entonces yak awal, ay, ma ba lek ayon. Jowiyemon. Pero ma ba ja'at la ale te Cristoe, sino que ja'at ta sleat te Cristoe. Ja' yu'un la yal te ejemplo te Kajwaltike, ay la jun kanan chij te 100 te xchije, 100 ovejas. Pero ay jtul xan, ay jkot xan te chij te ma ba talem. Ja' yu'un la smak jilel te 99 ta kojt, ba sle talel te jkot xan te ch'ayeme. La ana'bonik jba, hermanos, ta ja'bil 99 o ta ja'bil 2000 o ta 98. Ni siquiera jk'an jch'uun Kajwaltik. Ni siquiera jk'an. Bajem ta kojt ta snopel te filosofíaetik, te materialismo dialéctico yu'un te marxismo, te comunismo, te socialismo. Ja' mero ochem ko'tan a snopel a mine. Bayel mach'a yalbon sk'op Dios, ni siquiera jpas caso, ja' to te jun vuelta Tal te Kajwaltike, la sjujch'ibon te kuxlejal ta banti jkuxlejal, entonces wij sit a, ch'ayemon ka ti'. K'alal ma jch'uunej Dios te jo'ole, ma mero jochoj te jo'ole. Ay corte ku'un te ma ba lek ta ilel, te jlap playera ma ba sak k'u', chikan bi yilel jlap te k'u'e, ay chukul cadena ta jk'ab. K'alal jul te jich bit'il te yakubeletike, jawal ta calle, ma xk'exaw te yakubele. Pajasuk bit'il lajem. Ja' to teme jul tel te luze, teme jul tel te kuxlejal ta stojole, entonces yal, ay, bit'il k'ax ku'un a te ma xk'exawon te ayon ta calle. Ay, ma lek, pero ma ba ja' la le te Cristoe, sino que ja' ta sleat te Cristo Jesús. Jich yu'un ta banti Salmo 103, ya xju' ya awil a ta banti ana, ma ba spisil ya kiltik te Salmo 103. Pero ilawil ta ana te banti Salmo 103. Ya yal te a te sk'op Diose, jich ya yal te sk'op Diose, ya jkil ta español. Ya yal te ya: Bendice, alma mía, a Jehová. Bin a te bendice, alma mía, a Jehová? Ich'a ta muk' jch'ulel. Ich'a ta muk' te Kajwaltike, albeya lek sk'oblal te Kajwaltike, porque te bendecir, ja' te bien decir, lek ya awalbe sk'oblal te Kajwaltike. Bendice, alma mía, a Jehová, y bendiga todo mi ser su santo nombre. Ya jpastik bendecir te Kajwaltike, ya kalbetik lek sk'oblal, ja'i to ayon ta k'op ta radio, wokol yal te Diose. Ja'i to ay banti nainemon, wokol yal te Diose, ja' la ya'bon te Diose. Ay carro banti ya xbeenon, wokol yal te Diose. Ay familia, wokol yal te Diose. Ay jk'u', wokol yal te Diose. Ay jwe'el, wokol yal te Diose. Wokol yal, wokol yal, melel ja' yu'un spisil te Diose. Ya bal xk'ot awo'tan, hermanos. A ver, jun pregunta ya me ats'ibay. Te mach'a ay ta línea ta banti Facebook, xu' ats'ibuyik, y te ma'uke, ak'aik wan mensaje ta banti radio. Lek ay? Ja' pregunta to ya kalbeyex. Ja' to ta slajibal te mensaje, ta 5 minutos pas responder te preguntae. Pregunta número 1, ay awa'iy a to. Sencillo te preguntae. Teme ay 100 pesos ku'un, 100 pesos. Jayeb yu'un Dios abi? Ay awa'iy te, teme ay te anay, xu' ats'ibuy te ta banti Facebook, ya ats'ibuy ta banti radio. Teme ay 100 pesos ku'une, jayeb yu'un Dios? Ya bal ana' ya'el? Teme ay 100 pesos ku'un, jayeb yu'un Dios? Teme ay 100 naranja ku'une, jayeb yu'un Dios? Teme ay 100 ta ch'ix te ajane, jayeb yu'un Dios? Ya bal ana'? Bueno, ta jts'in xan bael, ta ak xan bael ya kaltik te respuestae. Bendice, alma mía, a Jehová, y no olvides ninguno de sus beneficios. Ma me xch'ay ta awo'tan ni junuk te bila spasojbat, te bila ya'bojat te Kajwaltike. Ya kabat te testimonio breve te ku'une, repente mayuk jiloj jbatik, ma xana'bonik jba, pero mayuk sk'oblal te ma xana'bonik jbae, ja' ay sk'oblal te ya ana'beyik sba te Cristo Jesús, ja' ay jk'an abi. Pero hermanos, te nameye k'alal ayon ta banti primaria ma xlok' k'op ta G. Mero wokol ya xju' ku'un yalel te R te xo'one, teme R xo'one xlok' eye. Ya kal carro, cayo, xchi xlok'. Ay jwix te María sbiil, Mayía xo'on. Ya slabanon te ach'ix keremetike, ya stse'loyonik ta banti primaria, ay mach'a smajbon te spatjol yu'un te ma xtojobon ta k'ope. Jich te autoestima ku'une k'ax pek'el, mayuk k'oblal ya ka'iy jba, bo'on ta secundaria, ma xk'opojon. Ja'nax ya kil bayal libroetik, pero ma xk'opojon. Boon ta preparatoria, ja'nix jich, ma ba ya xk'opojon ta público. Ni ya jpas exponer clase, mayuk bi ya jpas ta una vez, ja'nax ya jpas dibujo, ya jpas letra, ya jman te cartulina, yan mach'a xk'opoj te jo'one ma xk'opojon como ma xlok' k'op ta ke. K'alal ya jkil te mach'a ya spas predicar, ya yal sk'op Dios, ya jnop mayuk bin ora. Mayuk bin ora ya xk'axon jo'on le' a me to. Mayuk bin ora ya jpas predicar te jo'one, xion ta yalel ta ko'tan. Hay veces xboon ta templo, ya kil te mach'a pastor o anciano, buen. Jich yu'un te yakon ta k'op ta atojolike, ma ba ja' te ya xju' ku'un te jo'one. Ma ba yu'un ay jbijil te jo'one. Ma ba yu'un ay jk'oplal te jo'one. Jich yu'un ma ba gran siervoon. Ma ba ja' ta jwenta te yak ta k'oel ta banti ayat te mensajee. Ma ba jo'on ya jle te la jk'opon bel te banti radio, k'asesbon te mensaje, ma ba xion, sino que ja' te hermano Miguel Ángel, ya jk'asestik a mensaje hermano, xi te hermano Miguel Ángel. Wokol yal Dios yu'un te skuxlejal te hermano Miguel Ángel, te hermano Pepe, te hermano Antonio, te directiva yu'un te radio Trompeta Final, mero wokol yal Dios yu'un te skuxlejalike. Ma ba yu'un jo'on ay jbijil ta schapanel te mensaje, ta yalel te k'ope, ma ba jich. Como wokol nax la yal Dios, ja'nax yu'un te Dios te la sk'uxteyon, te la sjambon te kee, jich yu'un ya xk'opojon ta banti atojolik te manchuke, mayuk bin ora ya jkal sk'op Dios te jichuke. Ja' yu'un ma xch'ay ta ko'tan te jo'one. No olvido ninguno de sus beneficios. Ma me xakuy te yu'un ja'at mero ju'em awu'un. A te jo'one mero ay jbijil, bayal bi ya jna' spasel, mero bayal bi xju' ku'un, calmado. Teme ay awat'el, teme ay awat'el, porque ja' la ya'bat te Kajwaltike. Teme ay afamilia, porque ja' la ya'bat te Kajwaltike. Ants teme ay mamtik awu'un, teme ay amamlal, amamalal, porque ja' la ya'bat te Kajwaltike. Winik te ay awiname, es porque ja' la ya'bat te Kajwaltike. Teme ay anich'nab, teme ay awal anich'an, es que ja' la ya'bat te Kajwaltike. Bin ka pas te yak, teme mayuke. Teme nujbinat, k'ax 1 ja'bil, 2 ja'bil, 3 ja'bil ma tal te alale. Bi ya awut aba. Ya xbaat a doctor y ya yal te estérilat. Bi ya awut. Es que jo'on bayal jnich'nab, tranquilo. Herencia de Jehová son los hijos. Ja' yu'un Dios te kal jnich'nabtike. Ay yal te winike, es que jo'on la jle te kiname, xi te winike. Melel. Ja'at la le. Entonces ma ba ja' la ya'bat Dios te awinam abi, ja'at la le. Vanidoso, orgullosoat. Bila wal winik te ochal k'opon te antse, k'opon ma sk'anat, ma sk'anat, xmamulubat bel ma la sk'anat, bi ya awut, bi ya awut aba. Winik, Dios la ya'bat te awiname. Ants, Dios la ya'bat te mamtik awu'une, te amamalale, ja' Dios la ya'bat, ja' yu'un albeya wokol yal Dios yu'un k'uxteya abaik. Dios la ya'bat te anich'nabe. Alnich'an, Dios la ya'bat te apapae, ma ba ja' la atsa te apapae, ma ba ja' la atsa te amamae. Ma ba la sjak'bat Dios, ya ba ak'an apapae ini to. No, sino que ja' la ya'bat Dios te apapá, ja' la ya'bat Dios te amamá. Ja' yu'un k'ux awa'iy ta awo'tan. No olvides ninguno de sus beneficios. Ya kalix te respuesta yu'un te preguntae. Te pregunta la kalbat nax, Teme ay 100 peso jayeb yu'un Dios. Teme ay 100 ta ch'ix te ajane jayeb yu'un Dios. Teme ay 100 naranja jayeb yu'un Dios. ¿La bal ana'ix? Teme ay 100 peso awu'une jayeb yu'un Dios tey a. Teme ay 100 naranja awu'une jayeb yu'un Dios. Teme ay 100 ta ch'ix te ajane jayeb yu'un Dios tey a mine. ¿Bit'il te respuestae? ¿La bal ats'ibuyex talel? Teme ay 100 peso awu'une, 100 yu'un Dios. Teme ay 100 ta ch'ix te ajane, 100 yu'un Dios. Teme ay 100 ta pij te naranjae, 100 yu'un Dios. Yu'un ja' la ach'ijtes te naranjae. Es que jo'on la jts'un jich stukel, ba la ats'un ta lum. Ja' nax ba la awotses ta lum te semilla o te sbak' te naranjae, pero te ya xch'ij tale ma ba ja' ta awenta. Ma ba yakon ta yal yu'un diezmo. Spisil yu'un Dios te bila chikan, te bila ay, ja' yu'un Dios te ek', ja' yu'un Dios te balumilal, ja' yu'un Dios te ja'e, ja' yu'un Dios te witsetike, ja' yu'un Dios te chambalam, ja' yu'un Dios te akuxlejale. No olvides ninguno de sus beneficios. Hermanos, amigos, te yakex ta ya'iyel a mensaje to. Banti nix k'oem a te sch'uunel awo'tanik te ja'exe. Ja' yu'un Dios spisil te bila chikane, te bila aye. Spisil yu'un te Kajwaltike. Pero te Kajwaltike ma ba ya sk'ambat spisil, a nax 10% mayuk ba ya sk'ambat te Kajwaltike. Bendice, alma mía, a Jehová. Señor, gracias. Ja' te bendecir a te wokol awal yu'un Kajwal, agradécele a Dios. Hermanos, te k'alal tsailon to. Ay wan ta 5 años kabilal o 6, to teb to ya jna' k'inal. Ay jun mamtik, mero bayal yisim te mamtike, pero najtik yisim te mamtike. Ya xk'ax yilotik ta banti jnatik. Och ta banti na. Te jmamae o te jme'e te jmamae ya spas tel te mats'e, ya ya'be te mamtike. Y te mamtike ya sk'opon Dios, mero jal ya sk'opon Dios te mamtike. La sk'opon bel Diose, yuch' te mats'e. Aunque ja' te ya awa'be yuch'e, ya sk'opon Dios yu'un te ja'e, wokol awal yu'un Kajwal te ja' te ya kuch'e. Ja' abi te bendice, alma mía, a Jehová. Por favor, jch'ulel. Pe bi sbiil te jch'ulele, ay sbiil te jch'ulel te jo'one. Te yakat ta yilel, yakat ta yilel, ja' ya awilon to, yakat ta ya'iyel te mach'a ta k'ope. Pero te mach'a ta k'ope ja' sbiil Samuel. Jo'on abi, yakon ta k'op. Te mach'a yilon ta internet, yakon ta yilbelon, pero ja' nax yil te spojts'il, jich bit'il te naranjae, spat nax yak yilbel. Pero te jch'ulele ochem le ay to. Teme way jbak'etale, yalik ila te Samuele, le ay to, jo'on, ma ba le ayix te Samuel, bajt'ix. Le ay te sbak'etale, le ay te spojts'ile, pero ma ba le ayix to. Entonces jch'ulele ja' sbiil Samuel. Alma mía, bendice, alma mía. Pues ya pues, Samuel, demos gracias a Dios por todo lo que está pasando. Ma me jtoy jbatik. Es que jo'on jcarro, es que jo'on jna, es que jo'on jk'al, jo'on jk'inal. Ma me x-ochat, m-ochat, ma jbatik. Tranquilos. Jkom jbatik tebuk. Spisil te bila aye, ja' yu'un stukel te Kajwaltike. Ja' yu'un te ach'ulele, hasta te abak'etale ja' yu'un te Kajwaltike, ja' yu'un te jk'u'tike. Entonces, ¿biluk ay ku'untik? Mayuk bi ay ku'untik. Jich la yal te Job: "Desnudo salí del vientre de mi madre, y desnudo volveré allá". Todo le corresponde a Dios, todo le pertenece. Si hay alguna sabiduría en mi cabeza, si hay alguna inteligencia en mi cabeza, es de Dios, no es mío. Spisil yu'un stukel te Kajwaltike. Tojol nax te ya atoy aba yu'un, ja' lek ma me xch'ay ta awo'tan spisil te bila la ya'bat te Kajwaltike.